Televidentenan felis anochi. Bon bini den nos programa Bon Nochi Kòrsou. Danki p'e sintonia un bia mas. Danki pa ta ei huntu ku nos manera semper i asina inisiá un jornada interesantísimo di informashon, di kombersashon i ku un persona ku ya el a bira parti di nos famia di Bon Nochi Kòrsou pasobra kada bia ku e ta na Kòrsou sigur e ta seka nos pa trese bon notisia i esei pa nos ta masha importante. Nos tin ku tene kuenta semper ku tin aktividatnan ku ta ser desaroyá direktamente pa e hóben, pero ku e tin un reperkushon den henter e seno familiar, pasobra ora e kos ta bai bon pa nos yunan, e ta benefisiá henter famia i konsekuentemente si e yu ta eksitoso den su formashon, den su proseso di formashon, den e komplemento di su formashon, Kòrsou komo pais tambe ta sali benefisiá pasobra ora ku nos ta haña bèk e profeshonalnan formá ya sea na Hulanda òf na kualke otro region, Kòrsou ta haña un fundeshi mas sólido di hóbennan prepará pa kontinuá karga nos pais Kòrsou. Hunto ku nos awe señora Miraila Bernardina. Señora Bernardina ta direktor di Virtual Youth Support ku ta una un organisashon ku nos a promové na diferente okashon pasobra ta duna hopi fasilidat, hopi orientashon, hopi guia na nos hóbennan ku mester sali for di Kòrsou bai komplementá su formashon académico, profesional, pero tin mas cos cu, cu ta tumando lugar uh, en, den cuadro di e experiencia cu ya Virtual Youth, Youth Support a haya después de tanto tempo. Señora Bernardina, bon bini, danki pa ta junto con nos atrobe, un placer. E placer ta di nos, señor Gruber, danki pa e oportunidad. Un placer grandi. Un bia mas na Corsou, con ta bayendo cu Virtual Youth Support? Sí, nos ta hopi contento, ta bay bon, nos studiantenan a yega bon, Nan ta tin kas, en aki nos ta tin manera kas di sobra tambe den sierto di sierto statnan. Ah, sí? No di sobra, pero ku ainda ku si si ta tin studiante mas ku ta ke, ta tin oportunidat pa nan por haña un kamber òf un semi studio. Ja. Anto esei ta hopi great, pasobra di mes e e e kolaborashon ku e makelarnan ta bira mas estrecho, nan tin mas konfiansa, anto ei bo sa ku e oportunidat pa nos tambe ta habri pa nos por tin pa e studiantenan por haña un kaminda pa keda. No tur bia den nan stat, manera meneer Gruber sa, pero esei ta Hulanda, bo tin ku bia un tiki, ta tur bia bo ta logra den bo stat, pero nos ta hasi nos bèst pa e studiantenan por wòrdu akomodá mas mihó posibel. Ya. E echo ku a sobra mas kas, ku a sobra kas, ta pa motibu ku ta tin ménos demanda òf ta tin mas Kontakto ku e makelarnan na Sí, Hulanda. nos a tin mas kontakto, pasobra di mes tempu nos ta keda buska pa nos haña mas, pa nos por ofresé nos studiantenan Pa mas tin manera un posibilidat. reserva. Ta tin un reserva, sí, ku a sigui despues di nos sigui hopi bia ta den temporada di yüli, ògùstus. Ya, e bia aki nos por a tin ofresé tambe sèptèmber ku òktober, ta tin un par ku tabata disponibel. Ya, ya. Yes. E ta, señora Bernardina, e e e reseptividat di nos komunidat pa ku boso servisio, paso Ami no sin basta tempu y mi sa cu señora Bernardina ta un luchador cu loke tabata un soño, un idea, un soño cu a bira un realidad y cu awendia ta un éxito. Pasobra si tin asina tanto demanda, ami semper ta bisa cu un dje cosnan cu ta kita nos preocupacion fo'i nos cabes, sa cu ora cu nos yunan mester bay afo den un edad caminda nan tin tanto cambio, Cambio di, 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 di su hormonanan den su curpa, cambio di eh, eh, salida di e seno familiar, cambio di bai studia na otro lugar. Anto, e muchanan tin e, e, e impacto ei pa bringa kuné, pero nos tambe como mayor ku ta keda aki bou tambe nos ta bisa, eh, eh, nos ta, nos ta preocupá. Pero si nos tin un aliado allá na Hulanda, ku ta un aliado ku virtualmente nos tine tur kaminda ku nos por haña solushon pa e problemanan, Um, e ta un trankilidat masha grandi. Promé, durante i despues ku e muchanan ta bai. E, den e kaso aki, kon, kon e, e ekspanshon di, di Virtual Youth Support a bai? Um, nos a kuminsá di mes un chikitu ke soño, Sí, manera mi mi ta Gruber a kòrda. bisa. Pero awor aki, um, e aña aki nos tin atrobe manera 90 studiante, 90 i piko studiante, pasobra hopi bia e guianan ta bin, e studiante ta bole pidi atrobe, e mayor ta pidi, pasobra e mayor ta mira, hey, M'a pensa ku e yu por su so, pero e no por tòg. Boso por yud'é pa mi, chèk'e pa mi. Anto asina bo ta haña mas studiante serka, nos ta apresiá esei un mundu. Anto manera mi negro por bisa awor ke mi tambe ta mama, anto tur mi ta pensa mi mes, mi tin hopi rèspèt di tur e mamanan ta laga nan yu bai. Pasobra bo ta, bo ta, bo ta. Nos bisa na Hulanda bo ta gun e e yu e e e oportunidat e eksperensia ei, pero komo mama bo ta keda pendiente dje yu. Sí, sí, Ke sí, bo sí, ta sí, keda sí. hopi pendiente dje yu, anto ya di mes ta hopi importante si tin un hende ku por chèk wak ku tur kos ta bai i ku sa perfektamente kiko por, kiko no por, kiko ta e reglanan, pasobra e reglanan na Hulanda ta keda kambia konstantemente pa bo ta na altura dje esei. E ekspanshon manera nos a puntra a puntra awor ta bai hopi. Nos ta hopi contento, ta bay hopi bon, pasobra di mes bo ta bezig, anto bo ta tende tambe kico bo studiantenan ke, kico bo mayor, e mayornan ta puntra bo, kico bo clientela, hendenan cu ta interesa den bo organisacion, kico nan ta puntra bo. Anto nos ta haña hopi, hopi pregunta over di cu boso no ta duna bijles tambe, boso no ta duna huiswerkbegeleiding, boso no tin studiekeuze test, E sorti preguntanan. Ki boso ta hasi pa e muchanan di skol básiko? Nos a asina tantu pregunta, nos tabata, nos klientela ta mas e studiante ku ta kla pa e por bai afó. Anto nos a tene tur e e e kompilashonnan aki, nos a hasi investigashon, wak kiko por, kiko tin kaba, kon esei ta bai. Anto nos a pensa ku ya, Nos e aña aki ta great pa nos kuminsá ku Study Boost Academy, ku ta un ruman di Virtue Youth Support ku ta yuda e studiante ku awor aki ta na un havo, un mavo òf un vmbo, pero ku tambe ta na un skol básiko ku tin un tiki difikultat ku e rekenen òf ke tal, ku tin un hende ku por oefen kuné ora mamai òf papai ta traha. Ke mende ku e por Kuminsá kustumbrá tambe for di chikitu ku e sistema aki ratu ku e tin ku bai handle kuné na Hulanda. Ke men di pa bo bai online, pa bo tene kombersashon ku bo por siña e e kosnan, anto pa bo por haña un tiki di e idioma tambe serka e e persona ku ta guia bo den esei. Sí, sí. Mi tin, mi tin, mi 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 ke bai bèk un ratico pa un un algo di ku tin de bera promé ku nos drenta mas dip den e parti di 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 e boost ei ku e muchanan tin bia tin mester. Pero mi ke hasi referencia señora Bernardina ku un pelicula ku m'a m'a wak recientemente y y ku a bin na mi mente awor ei tende señora Bernardina papia. E tabata un pelicula kaminda tin un pareha ku ta divorcia. E divorsio a koinsidí ku e echo ku e mucha muhé mester a sali for di su pais bai studia na Merka, den e kaso aki. E mucha muhé a sali for di un di paisnan di Medio Oriente ei. Anto e e konflikto a kuminsá pasobra e mesun konflikto personal òf familiar di e pareha a hasi ku e kontakto ku e yu no tabata esun mas mihó i e papa ta pensa ku e mama ta den kontakto ku e yu pasobra nan no ta bibando huntu mas, anto e mama ta pensa ku e papa ta den kontakto ku e yu. Di su banda e yu a sinti ku niun di nan dos a wòri mas p'e, anto e papa ta bisa ku e mucha ku e mama no mester a manda e mucha muhé asina yòmba asina. Anyhow, e ta un konflikto ku simplemente pa falta di orientashon pa e mucha por a kontinuá i pa por a haña un yudansa kisas sikológiko, un guia, un orientashon pa pa e handle su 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 estudio pero su bida personal tambe pafó di kas, independientemente ku e mayornan ta huntu si òf no, a krea un impakto masha grandi den e mucha muhé. Den e kaso aki ta importante Pasobra ora ku nos ta papia di e tema, mi ta papia asina aki pasobra mi sa ku ta un dje kisá un di e kosnan mas doloroso ku por pasa den un famia, ku pa motibu di un yu, o no solamente pa un famia, pero pa un yu ku ta bai studia afó i e ta ferwagt otro, ku e yudansa ku boso ta duna no ta neces solamente un yudansa estudiantil. Sí. Paso esei ta un dje cosa ku kisa ta preocupa mas tantu un mayor ora e yu ta bai pa largu tempu bai studia afó. Ku e konfliktonan ku e yu por konfrontá, seka bosnan tambe tin asistensia si e yu mester di un coaching, si e yu mester di un yudansa sikológiko, si e yu, tur eseinan ta posibel. E ta posibel, anto e ta inkluí tambe den nos guia, no? Un guia di henter un aña eskolar. Nos kolega Suheydi Hernandez ta di profeshon trahadó sosial, anto e tambe, nos tambe tin hopi di e kosnan ke men di ku ora e yu a kabe bai, por esei tin konflikto entre mayornan, promé ku e sali tin konflikto, pero ora e yega einan e no por kustumá ainda, anto ora e studiante aki por dis kòntèkt Suheydi i Suheydi ta drenta un trayekto kuné pa gui'é pa emoshonalmente e por. por haña un tiki rust pa e por pa e por hasi su estudio. Ya, Sigur, ya, sigur. ya. E ta importante, e, e, mi- e ta importante paso asina m'a tende señora Bernardina papia, m'a, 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 m'a trasladá Sí. na e escenario di e película, paso e ta un realidad. E ta un Verdad, realidad, Loke a sigur, sigur. sucede ta un realidad. Laga nos bisa quizá no necesariamente e caso ta coincidí con un momento den cual e pareha ta divorciá, pero mayornan cu tin tempo divorciá caba, Sí, tambe. mama soltero, papa soltero cu ta biba cu su yu, cu tin, eh, y, y, y hopi biaha e momento aki ta crucial pa e hoben. Sí, anto por ehempel tambe cu mayornan a fayece, eh, manera aki nos ta tin manera un cuater ta cinco studiante cu un dje mayornan a fayece of tur dos mayor no ta no tey, cu bo tin cu guia e studiantenan ey tambe pa nan por logra cuminsa nan estudio y logra termine tambe na Hulanda. Great, great, great. E ta importante pa bo sa cu tin un aliado den Virtual Youth Support, un aliado cu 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 tey pa tur ora binticuater shete ora cu e yu cu ta na Hulanda tin mester di un di un di un di un orientacion ken mi ta yama. Hopi biaha e muchanan e banda conoce hende cu no necesariamente ta e miho aliado, no ta e miho conseho, no ta e miho consehero. Lo ta importante cu tin un organisacion serio y cu a base di e tecnologia digital constantemente tin contacto cu nan. Si papiando dje bintidos e binticuatro shete, cu ta interumpi, e siman aki mes nos ta tin un studiante por ehempel cu yama mi mitad di tres marduga bisa mi, Miraila mi no por wak di dolor mas cu mi ta sinti aki, ki mi tin cu haci? Yuda mi bel, nos ta Hulanda ta bisa een een twee of nine one one aki nan pa bo yama pa por busca e studiante pa e por bai hospital pasobra e no sa ken e tin ku yama, su mayor ta djaleu, mayor tambe ta yama mi, ke men di pa tur e kos, bo ta para ketu na kuantu na ki momento inesperá bo mester di e persona ei. E aña aki tambe nos a tin hendenan ku a pensa manera mi ta bai, bo sa mi tin un ruman, mi tin un tio, pero bo ta ripará ku ora bo pensa ku bo por sten riba un tio, un ruman, anto nan tòg ta laga laga bo no bisa na kaya pero of nan no ta den e e posibilidad pa nan por yuda bo. Mes cosa e ta hopi importante pa bo pensa delanta over di e asuntunan Sí, aki. sí, sí, sí. Y cada ken tin su prioridad na dado Sigur, momento. sigur. Mi ta supone un cos di malesa, ok, kisas cualke famia ta haci su maximo esfuerzo, aunke kisa manera señora Bernardina ta bisa, por ta nan no ta logra, pero Sí, nan pasobra kisa e ta e distancianan ta mucho grandi, eh. Sí, Sí, te sí, cos. sí, sí, Sí. sí, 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 sí. sí, e distancia ta hopi Ok, grandi. biniendo bek den e e Study Boost Academy, con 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 e ta e ta e ta e ke aunke nos a papia general kiko tur e ta, pero kiko ta especificamente e e vaknan o e e e oportunidad ku nos por haña si ta dje? E oportunidad aki ta un ta algo ku nan ta hasi hopi na Hulanda ku studiantenan ku ta bai un hbo of un universidad, nan ta hasi huiswerk guia di ku huiswerk pa studiantenan di middelbare school of basisschool, manera mi a bisa skol basiko. Anto mi a pensa ku ya, esei lo ta un bon, dor mi ta haña asina tantu pregunta over di e tema aki, esei tambe ta un oportunidat pa nos, e ta un win-win situatie nos ta bisa. Tur dos banda ta gana. Pasobra bo tin nos studiantenan, ku nos tin bas studiantenan dor di tur e añanan ku nos ta bezig, ku ta sigui un estudio riba un un hbo òf un universidat, ku tambe ta buska bijvoorbeeld un bijjob. Anto bo ta e studiantenan aki nos a puntra, anto ta tin hopi interes ku ta kla pa yuda un studiante bijvoorbeeld di un basisschool ku su rekenen, ku su taal, loke e tin mester. Anto asina ku bo ta por pone e studiante chikitu ei di skol básiko, pasobra einan ta pasa hopi lihé, bo ta pone den kontakto ku un studiante di universidat òf hbo na Hulanda ku ta bai yud'é ku su estudio, ku ta komprondé su kultura, ku ta komprondé su idioma i bo tin e e kontaktonan fe chikitu kon bo ta komuniká, nos bisa online, kon bo ta bina den den konekshon ku e persona. E studiante di Hulanda por kuminsá splik'é over di kon ta pa studia kinan, kon e kosnan ta bai. Bo ta kuminsá pasa e mentalidat tambe ku e studiante ei ku tin un par di aña kaba ta studia, bo ta kuminsá pas'é over tambe pa e pa e mucha hòmber, e mucha muhé chikitin ei. Ku sin ku bo sa, bo ta bezig ta prepar'é kaba pa ku su futuro. Tremendísimo, Sí. tremendísimo. Anto nos a bisa ta un weno, so e e studiante ta bini den den konekshon ku esaki, e tambe ta haña un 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 nos bisa un bijjob ku e por hasi fo'i su kas. Anto e studiante chikitu ei fo'i su kas tambe e por tene komunikashon ku un studiante ku a logra ku por ta un role model p'e, anto ku por yud'é ku e ta bai mira e e ta bira mas. E ta bisa zelfstandig, mas pa e por logra su metanan. E ta mira su metanan mas kla pa su dilanti. Ja, great, Juist, great. juist, juist. Ami, ami ta mira den esaki no solamente e, e, e yudansa inmediato Sí. ku e yu ta, ta, ta haña, pero e ta, e ta habri un mundo di oportunidat pa e muchanan. Hopi grandi, mundo para ketu kon grandi. Sí, paso awendia, mi ta bai bek na, na, na hopi tempu pasá, Caminda, mi ta corda tanto doctor Di Stefano como doctor Albarran, Eloy Albarran tabata papia di con e futuro lo bay trece un prioridad den e den e educacion na distancia. Anto e e actualmente el a bira un esey ta nos realidad di tur dia. Juist, klopt. Antes nos ta mir'el como un complemento di haya algun formacion extra. Awendia hopi hende ta studia online. Juist. Anto, den e kaso aki pa un mucha ku ta kuminsá haña e akseso na e prosesonan aki, ya e ta bira un kostumber i Bira un p'e ta bai ta kostumber. hopi mas fásil E pa ta pa. hopi mas fásil, anto e ta haña tur e èkstranan ku e ta haña serka, no? E ta haña, manera ta bisa inmediatamente bo ta haña ayudo ku bo ku bo huiswerk, ku bo bo ta bira mas mihó den rekenen, den e tal ku bo no ta ku bo no ta ehersé 100%, pero bo ta yega den komunika bo ta yega den komunikashon tambe ku un hende ku tin eksperensia, ku por motivá bo, ku por ta bo role model, ku bo ta bai bira mas serio, kiko bo ta bezig kuné fo'i trempan, fo'i chikitu, ku bo ta konsiente ku hey, so, e mi ta bisa meneer Gruma, mira kon e manera a yega te enanan, mi tambe ke yega enanan, mi tambe ke logra esei. Anto bo ta mira ku e studiante ta bira mas serio, mas zelfstandig tambe, so hopi importante pa e studiante bira mas zelfstandig den su, den loke e ta hasi. Awor mi tambe ta mira no solamente e desaroyo di e yu, di e mucha, di e studiante, pero mi ta mira mas aleu ainda y mi ta mira e desaroyo di bosnan como organisacion cu aki poco tempo nos tin un universidad virtual a traves di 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 e programa aki di Study Boost Sí, sigur, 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 sigur. Anto manera mi a bisa e ta pa e e studiantenan di skol básiko. Pero tambe un studiante di mbo, kalkun otro studiantenan ku ta ku ta bezig ta struggle ku nan wiskunde, ku nan taal, ku nan kosnan, ku nan ta por tuma kontakto ku nos. Anto nos ta traha tambe ku señora e si nos un psikólogo tambe nos ta traha kuné, señora Natalie Lee Martina. E ta drenta, nos a sera un konvenio kaminda ku e ta bai yuda nos studiantenan tambe ku fe chikitu tin òf awor aki tin problema ku E examen ta bin, pasobra e falangst ei, e miedu pa faya, kon bo ta kuminsá traha riba dje. Ta entero manera un proseso di seis siman, segun mi, bo ta e ta drenta den ku e studiantenan pa prepará e studiante pa ora e tin ku pasa su examen, pa e por pas'é rustig, pa e tin konfiansa. i pa e por ta, nos bisa tur kla pa e por, e por bai e reto. Sí. A mi ta haña un idea extraordinario, pasobra e experiencia ku nan a akumulá for di momento ku nan nan a nan a start ku e proyekto aki di Virtual Youth Support, ku a kuminsá yuda e studiante, ku a kuminsá kombibí ku e studiante na Hulanda, su preokupashonnan, su éksito, su frakaso, kon pa handle ku nan, buskamentu di kas, buskamentu di doló i djente, buskamentu, ke men tur kos ku tabata. Pero tambe eduká, no? Pasobra bo ta eduká, pasobra hopi bia un guia, mi ta splika, un guia no ta nifiká ku nos ta hasi tur kos pa bo, pero nos ta guia bo, bisa bo ki bo tin ku hasi. Pasobra mester yega un momento ku bo mes por hasi bo kosnan, esei ta hopi importante. Ke men di e guia ta hopi importante pa bo bira zelfstandig, pa bo bira independiente, pa bo bira kon bo ta bo ta pensa, kon bo ta wak bo konan, kon bo ta buska bo informashonnan i kon bo ta keda kla pa resolve tur bo problemanan ku bo por haña bo kuné. Ya, ya. Juist, e retonan tambe. Tin tin hopi tin hopi kontakto di e muchanan una bes ku nan yega Hulanda e e e lombrishi ta keda pegá eventualmente di konekshon ku bo sa òf ya nan ta yega un momento ku nan Riba nan mes nan ta sigui bai. Pa ku nan mayornan? Of den e kaso ku e organisashon ku Virtual Job Support. Nos ta keda ku studiantenan ku nos a tin tres, kuater, sinku aña pasá ainda nan tera ku nan tene kontakto ku nos. Si. Mayornan ku ainda ta keda kontakto ku nos, meneer Gruber. Muchanan ku ta slag, ku no ta den e proseso mas di guia, ku ainda nan mayor ta tuma kontakto ku mi bisa, Miraila, mi yu a slag. Miraila tu diploma aki anto riba nos riba nos Facebook pagina af en toe esnan ku ke nos ta pone e potretnan tambe pa e pa motiva otro studiante tambe pa hey mi a mira aki e studiante aki a logra despues di tantu aña ke tu nos ta keda den nan ta keda den komunikashon ku nos sigur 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 sigur. Tin tin ya mi ta supone ku esei ta algu ku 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 hopi hende a eksperensiá. Mi no sa kon señora Bernardina den e mundo aki tin tantu kaso aparente di di muchanan ku ta bai riba ami konosé basta ami tin ku bisa basta muchanan ku a bai riba nan so i pa motibu di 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 e kos ku tur kos ta akumulá riba nan nan no por keda kla i nan ta disidí di bini bèk siendo ku nan ta tin un horizonte grandi di posibilidatnan di éksito E echo ku nan no ta tin hende pa yuda kon pa kanalisá tantu e emoshonnan komo e tareanan ku nan tin ku hasi, nan mester a bini bèk i lamentablemente nan no a sigui studia. Tin hopi kaso konosí di esei i e ta sosodé hopi. Si, aña aki nos tin niun mucha ku no a bin bèk. Nos tin muchanan ku a mester hasi aña di nobo, un porsentahe hopi chikitu, pero mayoria di nos studiantenan a bai pa e siguiente aña. Nos ta keda monitor, nos ta keda papia. Nos ta kere duna oportunidat tambe pa e studiante mes eksplorá, pa e studiante mes bira konsiente ku, hey, kon mi ta sobreviví, kon mi ta hasi kiko. Anto ora mi pega, ami ta tuma kontakto ku Virtue Youth Support puntra nan, anto asina nos ta keda guia pa e studiante por bira mas independiente posibel. Pasobra esei ta Nos tin un palabra na hulandes tambe ta bisa zelfredzaam, e por e mes por salba su mes, e mes por zorg pa su mes, esei ta hopi importante. Esei ta parte di e proseso di evolushon. Awendia e muchanan ta, nos ta bisa nos tin ku krea muchanan pa mundu, no muchanan ku nan por sobrevivi unda ku ta. E pregunta ku mi a hasi anteriormente tabata kisa basa mas tantu riba muchanan ku ta bai riba nan mes, ku no tin niun sorto di yudansa, pasobra tin tambe hopi ku e papa ku mama no tin hopi orientashon, anto nan ta hinke den avion laga e bai. Sí, sigur. Tin hopi ku ta bini bèk? Ku ta bini bèk, sigur sigur, pasobra nos ta haña tambe kontakto ku studiantenan ku a bisa nos un ora ku nan a bai riba nan mes, nan e kos a pega, nan mester a bin bèk, anto nan a tene nos organisashon, awor nan ta bolbe kuminsá di nobo, bolbe tuma kontakto atrobe pa hasi e kosnan bon pa pa orientá bo mes bon ku tur eseinan. En aki tambe nos tin un programa ku yama Onboarding Holland. Kaminda nos ta prepará e studiante di mas o ménos un nuebe lunanan ei riba tur aspekto di loke nan por ferwagt na Hulanda. Ke bes ki ta ku kursonan, webinarsnan, pero tambe kaminda bo ta topa ku otro pa sera konosí ku otro fe trempan pa bo fecha wòk bo sa kon e e e trein ta kore na nan, ki bo por ferwagt, kiko e kon e hulandes ta reakshoná ki ora ku den zomer e por kumindá bo hari, zwaai ku bo sa kon bo tin ku hasi i den winter e ta pasa bai laga bo kon bo ta bai òm ku tur eseinan. Pone e kasusnan ei dilanti kaminda e studiante ta kuminsá train for dje awor aki promé ku nan bai Hulanda. Pasobra nos ta ripará ku bo ta splika hopi kon e situashon ta, pero ta ora nan bib'é, anto un ora ei nan ta e studiante ta bai komprondé. Anto nos ke awor aki eigenlijk pa nan kuminsá bib'é, nos tin kaba un proyekto di Hulanda mi ta bai kaba ta drai eksitosamente, esei tambe kaminda e studiante ta bai keda un wikènt pa kompartí baño, kompartí tualèt, kushiná, sinti kita friu. Ke mester kita un, nos bisa un alargashon di e proyekto ei, kaminda ku durante di mas tempu nan ta haña e kurso di hulandes, tur eseinan pa nan ta bon prepará tambe, entre otro. Sí. Sí, tin, tin, tin en bèrdat un kantidat di, di, di kosnan ku, ku nos mester tene kuenta, aspektonan ku nos mester tene kuenta di nos muchanan, paso desafortunada of afortunadamente, esei ta un especialista mester bisa, mi no sa, pero e cambionan aki ta sosode net den e mesun momento cu e muchanan ta sufriendo su cambionan di personalidad, e cambionan hormonal, tanto pa mucha homber como mucha muher, curpa ta cuminsa cambia, cosnan, e manera di mira cierto cos ta cuminsa cambia, Anto e ta coincidi cu e cambio fisico, e cambio di di lugar caminda bo ta biba. Lo kisas esey ta haci e momento un tiki mas complica pa nos hobennan surpasa cierto bareranan, cierto cierto obstaculo cu nan por confronta. Y ami ta kere cu e cos mas ideal ta di tin un aliado, di tin un organisacion, no solamente un persona pa yuda bo, pasobra si e persona no sa con pa hacié, mesun leu bo ta keda. Un organisacion cu ya cu tantisimo aña di experiencia, un organisacion cu responsabilidad por duna bo e asistencia necesario. Nos a bay pasa pa un pausa cu permiso di nos invitado pa algun pa algun anuncio interesante y ora cu nos bini bek laga nos analisa con nos por haci pa yega na e yudansa ey online. pa e muchanan ku mester di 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 un push den e realisashon di su di su tareanan, di su huiswerk, di tur loke nan tin ku hasi. Nos a ban kumpli ku algun anunsio i djis nos ta bek ku mas. Bo tin un selebrashon i bo ta buskando un lugá amplio, kómodo, konfortabel i di bon gusto? M Brewery Pub and Restaurant. Bin purba e delisioso serbes Montana. Nos serbes di kas. Pidi un òf pidi un tòren di serbes ku ta keda friu friu te na su último gota. M Brewery Pub and Restaurant, your beer station. Wow! Um, juffrouw, sera lapa sera? Sí, nos a sera. Eh, e ta komi tasi dje luna mi di bai dokter. Ai, bo Squiri, no preokupá. Lap de mi a ta abri djasabra tambe. Djasabra? Ata! Ku mi por prek mañan anto? Sigur ku sí, entre ocho ora i meinta ku diesdos ora i merdia. Anto nos ta prek na kas tambe. Bosan ta prek na kas djasabra? Klaro! I e servisio ta gratis. Ai, bo sa ta pis'é mi stima e lugá aki, bo sa. Ei, bo sa si bon por yega Lap de Met? Lap de Met ta yega serka bo. Piu! Tin diferente motibu pa bo skohe un matras di kalidat, bo salú físiko i mental, bo bienestar i di bo famia i bo saku. Un matras den mal estado por afektá entre otro bo lomba seriamente. Si bo no drumi bon, bo kurpa i bo mente no ta rekuperá di un forma adekuá pa bo por funshoná debidamente. Un matras di Samira Matrasenfabriek ademas di bon preis ta garantisá. Nos eksperiencia den diseño i fabrikashon di matras ta hasi di Samira bo garantia di un soño felis i profundo pa bo lanta dushi. Lo yega e momentu ku nos tur tin ku enfrent'é. E momentu pa hiba bo ser kerí na su último lugá di sosiegu. E momentu pa plania, konmemorá i selebrá bida di esun ku ya no t'ei mas. E momentu pa laga tur kos den man di Señorial. 40 aña sirbiendo nos pueblo ku hopi empatia i dedikashon, kargando ku e responsabilidat pa duna un bunita despedida. Señorial pa un despedida digno i yen di amor. Mosa, bo por a bel awa Electra pa mi, no? Biseno ku te ainda mi no haya faktura dje luna aki. Mi no ta gusta paga mi faktura lat. Bel, ma bo no a tende di mi Aqua Electra WhatsApp? Kua app? Bin wak aki. Awor mai por konektá ku Aqualectra via WhatsApp na 563 0135 i apliká pa mai su faktura di awa i koriente di un forma fásil i lihé. Den ménos ku dos minüt mai tin mas su faktura den mas su plan timá. Ata mosa, abo e Aqualectra si sa kon ta fasilitá mi bida. Televidente, nos ta back ku mas di nos programa Bon Nochi Kòrsou. Awe uh, trobe nos uh, eh, amigunan di Virtual Youth Support. Ta huntu ku nos señora Miraila Bernadina, ku ya pa hopi tempu boso a konosé a traves di e diferente programa ku nos a realisá. I kada bishita ta pa anunsiá kosnan interesante i importante pa nos muchanan, pa nos yunan. I esei ta algu ku nos ta orguyoso di por anunsiá pasobra manera nos a papia den e segmento anterior, hopi biaha e éksito òf frakaso di nos yunan den su proseso di di aprendisahe, di enseñansa, ora ku nan tin ku bai Hulanda, ta dependé di e e adaptashon di nos muchanan. I hopi biaha nan no ta adaptá pasobra nan no sa kon pa kumpli ku sierto opstákulo, pa surpasá sierto opstákulo. I si nan tin un guia, i mas ku un guia, un yudansa dado momento si ta nesesario, e ta mas fásil ku nan por adaptá i ku nan por logra nan nan propósito di finalisá nan estudio. Ta lamentabel ora ku muchanan ta bai Hulanda. Mi konosé hóbennan ku a bai Hulanda i ku definitivamente pa motibu di adaptashon, muchanan ku no tin e manera kon pa haña un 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 solides den e den e orientashon pa nan por kontinuá, nan a bini bèk i ya, ami semper ta pensa ku nos tin ku enkurashá nos muchanan pa nan logra e éksito basá riba lo mas altu. Si nan no por logra, ok, laga nos wak te na unda nos por yega. Yes. Pero nan ta tin tur kos pa logra, nan ta tin financiamento, nan ta tin tur kos, pero e, e falta di, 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 nan ta kibra. Hopi biaha, aspecto emocional, etcétera, etcétera. Y nos a caba di tende, señora Bernardina bisa, cu te hasta nan tin un psicólogo ku dado momento aunke e ta mas tanto pa coach pero nan tambe ta duna e asistencia psicológico pasobra recientemente tendiendo un un psicólogo tambe un psicólogo infantil y juvenil ku tabata cerca nos e ta bisa ku un di e conflictonan di mas grandi ku e muchanan ta haña ora di e edat aki, teenager, e edat di pubertat, e kambio ta ku nan no sa kon pa manehá nan emoshonnan. Emoshonnan ta kambia per se, nan ta kambia pasobra e edat a yega ku kurpa i mente ta kuminsá kambia i e ta generá emoshonnan ku hopi biaha e hóben no sa kon pa handle ku nan i nan ta collapse. Pero si nan tin un, Un guia. un vínculo, Sí. nan tin un guia, nan tin un psicólogo ku por duna nan e, tras, e, e tratamiento necesario, nan ta cool down e emocionnan i nan ta Yes. maneha e emocionnan i despues di un par di tempo ya tur kos a pasa i nan ta sigui. Pero Sí. nan mester di asistencia i dado momento asistencia no ta ei. I esei ta e bentaha di loke nos ta papiando. Djis aki nos ta bai kontinuá ku nos entrevista interesante. Promé ku esei nos ke kòrda bo ku nos ta yega na bosnan danki na LabdeMed, Laboratorio de Médicos, un organisashon ku mas di kuarenta aña di servisio, dunando nos poblashon no solamente un servisio efisiente, un servisio efisiente, pero un servisio ku a ser katalogá komo un servisio ekselente dor di tur e akreditashonnan ku LabdeMed ta konta kuné, ademas di esei un servisio fleksibel ku ta yega te den bo kas ku nos laboratorio. Si bo no por yega serka nos, nos ta yega serka bo. LabdeMed, Laboratorio de Médicos. Na nomber di Bon Bini Supermarket, e lugar ideal pa hasi compras den e miho ambiente. Un ambiente dushi, un ambiente great, un ambiente di cas. Caminda bo ta haña productonan fresco, caminda bo ta haña un variedad inmenso y semper nos ta bisa mayoria di supermarketnan rond mundo ta bende casi mesun cos. E diferencia ta justamente den e servicio y einan Bon Bini ta pone enfasis pa bo haña un servicio di primera y pa bo sali masha contento mes cada bia cu bo ta haci compra cerca nos pasobra Bon Bini ta bo mas. Na nomber di Sambil, Sambil cu tur su actividadnan prepara pa e temporada aki, nos ta den ambiente crioyo e dianan aki, nos ta invita bo pa comparti cu nos tur e cosnan dushi cu nos tin, e dia di grandinan cu semper ta ei pa nos hende grandi tur charason Kada siman no lubidá riba esei i ademas tur e aktividatnan ku nos ta prepará pa nos poblashon por bin kompartí den famia den e mihó ambiente, e ambiente dushi di Sambil mas ku un sentro komersial. Keda pendiente riba nos Facebook page di Sambil, paso einan bo ta haña e kalendario ku ta bisa bo tur loke tin kada dia pa bo bin kompartí den famia. Na nomber tambe di Funeraria El Señorial, Agencia Funeraria El Señorial ku ta yega na su 40 aña dunando servisio i nos ta masha orguyoso di por anunsiá un empresa komprometé ku un servisio ku no ta fásil. E tin masha hopi kos ku ta drenta den akshon ora ku bo ta bo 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 mester haña servisio di El Señorial, pasobra tin aspektonan hurídiko, tin aspektonan higiéniko, tin aspektonan e aspekto humano ku ta mas importante, ke men tur kos ku solamente un organisashon ku eksperensia por duna bo pa e por ta un servisio ekselente. Ta p'esei nos ta invitá bo tuma kontakto ku nos na tempu. No lubidá ora un kos di emergensia presentá, regla bo kosnan na tempu pa bo no tin ku hasi kosnan na un último ora ku e situashon mes no ta permití bo pa hasi. El Señorial, Agencia Funeraria El Señorial, profesionalismo y respet. Y na nomber di Curinde, Curinde shonan tin e organisacion den su man di e proximo conferencia di Zonas Francas de Curaçao. Inter mundo ta su wowonan lo ta riba Corsou na luna di november pasobra un cantidad inmenso di pais. E ta algo interesante paso e ta e asociacion iberoamericano di Zonas Francas, pero paisnan manera Polonia ku no ta forma parti di e region ei a konfirmá su interes pa partisipá. Ke men, Kòrsou ta bisti di gala un biaha mas i Kòrsou tin un oportunidat de oro pa asina reuní aki riba nos isla tur e personanan, gobernantenan, komersiantenan, inversionista, tur hende ku tin di haber ku e mundo di Zona Franca aki na Kòrsou, ku rinde, dunando un sosten grandi na nos ekonomia. Nos a continua cu mas, conversando cu nos invitado, señora Miraila Bernardina. Ta director di Virtual Youth Support y e ta un, un, un cadena di, di, di cosnan na servicio di nos muchanan. Awor ahí nos a papia, ademas di loke Virtual Youth Support ta nifica pa e proceso di cambio di nos muchanan den su, den su secuencia di enseñansa, pero uh, bayendo bek riba e prome añanan di enseñansa, nan ta cuminsa haña necesidad tin biaha, tin muchanan cu ta bisa bright, nan ta bay nan so, pero tin muchanan cu ta rekeri di un yudansa pa loke ta trata su, su huiswerk, su tutu. Anto, a crece banda di Virtual Youth Support a haña un yu of un ruman chikito cu ta Study Boost Academy. Anto e ta un organisacion destina pa yuda e muchanan, pa guia e muchanan den e tareanan, den e proceso di aprendizahe di diferente materia, manera señora Bernardina a bisa. Señora Bernardina, for di ki edad e muchanan por haña yudansa cerca bosan? Ya, eigenlijk for mi skol basico. Esei ta pa e Study Boost Academy. No tin un edat límite? No, no. Nos tin studiantenan òf studia nos tin por ehèmpel nos bisa no bisa studiante pero muchanan ku ta bai skol ku ta kuminsá chikitu ku no por bijvoorbeeld e hulandes ku no sa mes hopi bia bijvoorbeeld nan a drenta akinan mayornan ta latino nan a drenta nan sa hulandes. E studiantenan tambe nos ta yuda ku nan hulandes pa nan kuminsá haña e ba e basis pa nan por drenta nan nan basisskol, nos ta bisa e skol básiko. Kimen nos ta yuda e studiantenan di skol básiko, pero tambe e studiantenan di skol middelbare skol nos ta bisa ku ta kla pa bin Hulanda ku loke nan tin mester, e preparashon manera manera Gruber bisa tambe, pero mentalmente tambe nos tin Natalie, mi bisa Natalie ta un sikólogo, pero no ta asina asina Natalie a yega serka Seka nos, no ta asina ke nos a abri un buki wak, nos ta nos mester un sikólogo. Natalie tambe a hasi uso di nos servisio. Natalie sa kiko tin e men di manda bo bo yu Hulanda bai studia. Ke ben Natalie sa kiko ta e nesesidatnan di nos komunidat, e angst ku nan tin, e e ansiedat ku mi ta bai logra, mi no ta bai logra. Anto asina nos a papia over di e tema i asina Natalie a bin ku e propuesta ku no ta bon pa nos dal samen pa nos studia, dal kabes huntu, studia wak kiko nos por hasi pa nos studiantenan. Anto rei a bin dilanti e nos bisa e faalangst, miedu pa bo por faya, bo ta bai Hulanda, bo tin miedu, kon bo ta regulá e kos ei, kon bo ta haña konfiansa den bo mes, pasobra e sa over di ke e ta papia. E ta un profeshonal, pero tambe e ta mama. I a la maak entero e proceso mee. Sí. Great, great. E proceso pa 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 participa den e programa aki. Sí. Mi tin un yu, e tin problema ku su hulandes, ki mi tin ku hasi? E proceso ya di mes bo ta yama nos na Virtue Youth Support of Study Boost Academy, di mes un number ocho kuarenta i tres ochenta seis tres. Nos ta riba Facebook, Study Boost tambe ta riba Facebook, nos ta riba Instagram, nos ta riba TikTok, ke men di tur kaminda nos ta. Bo por yama nos kompletamente gratis via di nos nos website www.virtueyouthsupport.nl. Bo por yama gratis tambe for djenanan. Ke men di no tin un motibu pa bo no tuma kontakto. Djis pa informá. Sí, juist. Ke men sin kompromiso. Sigur, Pasobra nunka sigur. bo sa unda e e e kos ta pegá. Juist. E e e aspekto di hulandes hopi biaha ta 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 no nesesariamente ku mester ta pa muchanan latino pero obviamente einan tin un esei ta un handicap ku mayoria di nos yunan ta haña i tin mester kiera o no kiera tin mester di yudansa aunke tin di nan ku ta bai masha bon pero en todo kaso no nesesariamente pa muchanan latino pero pa kualke mucha ku tin problema ku su hulandes Pasobra no ta fácil pa haña yudansa. Pero no estudian, estudiannan ku tin problema ku hulandes. Hopi bia nos ta pensa ku ora nos, dor ku nos a dominá e hulandes akinan òf nos ta haña e e lès na hulandes, nos lo por e hulandes. Nos ta, mi ta splika ku aki hopi bia, mi ta bolbe splika atrobe, bo ta kere ku bo ta domin'é kompletamente te ora bo yega Hulanda, anto bo ta mira ku tur kos ta bai mas lié, enenan ta usa hopi uitdrukkingen, manera pa ekspresá nan mes, bo no ta sa kiko nan ta bisa bo. Ke men tur e kosnan ei, si bo ta sabí, si bo tin e e posibilidat, prepará bo mes bon promé ku bo bai. Sigui un kurso di hulandes, nos tin un dosente for di Boneiru, e lès ta bai online, ke men di e ta stud yuda bo pa bo por prepará bo mes, pa bo por ta kla pa ku esei. Bo ta yega den kontakto tambe ku otro studiantenan ku ta papia ku bo via di e lès tambe, nan e studiantenan ta papia ku otro. Te ora bo yega Hulanda bo ta prepará kaba. Bo no tin e miedu ei, pasobra e, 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 kon ta bisa? E problema ei ba pasa riba dje kaba. Sí, Pasobra sí. bo ba oefenen kaba kinan, bo ba trainen kinan kaba pa bo ta, bo por habri bo boka papia e nan. Ya, ya, Sí. ya, ya, ya. E ta, e ta, si mi tin por ehèmpel un problema di, ku algun, ku algun aspekto ku no ta riba e, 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 boso tin un programa di kiko tur mi por haña? Sí. Tin un Si mi tin programa. algo ku ta pafó di e programa ei tambe nos por yega Tambe no? nos ta yuda kuné. Tambe nos ta yuda kuné pasobra nos ta purba yuda duna e servisio tambe pa e studiante riba loke spesifikamente e tin mester di dje. Ok. Ke men di nos ta yuda bo individualmente. Ke men di ta nos ta hasi nos bèst pa nos por kumpli pa e studiante ki ratu e por tin un bon start. Pasobra si bo tin un bon start ta ta tremendo. Ya, Yes, ya, ya, ya. yes. E horarionan, kon bosan ta adaptá na e horarionan debido a kambio di ora, etcétera, etcétera? Kon esei ta bai? Sí. E ta live of e ta algo ku bo ta haña un grabashon online? Kon esei ta sosodé? Esei ta di e e kursonan Sí, of e sí. kursonan? E kursonan ta online, ke men di depende unda e studian, dus e esun di di wiskunde di di wiskunde no di hulandes ta na Boneiru ta mesun ora ku Kòrsou. Ok. Muchu studiantenan ta drenta, hopi studiante ta hasi uso di e kurso ei, ora kaba e meneer ta bin te na Kòrsou bin firma su sertifikadonan pa e studiante haña, ku ta hopi Ok, great. ok, ok. Pero si ta un un studiante for di Hulanda E ta kai net bon, no? Pasobra ora bo e studiante ta henter dia bezig ku su skol, ku su huiswerk, ku su konan, anto ora e kaba e kai sinta van awor aki mi por hasi, ora e por yuda un otro studiante ku nos ta aki na Kòrsou seis ora òf sinku ora mas promé. Ke men eigenlijk e ta kai net net bon pa ku duna e servisio. Ya. Mi ta suponé ku e servisio tin un kosto, e ta algu ku bosan ta ta manehá Un tarifa? Sí, tin un tarifa, p'esei nos ta kontento ku nos por hasié online, pasobra ora bo pone un algu online ta nifiká ku bo mester bay pone, bo mester paga lugá ku tantu kos asina. Korekto. Anto esei ta yuda tambe ku e por bira mas barata. Di mes nos servisionan tambe nos tin un lista dje esei, mi kolega Sueidi tin un lista, tuma kontakto ku nos na ocho kuarenta i tres ochenta seis tres i por haña e lista di servisio ku nan preisnan. Ya. Sigur, sigur. Great, tremendo. Sí. Inter un organisacion, anto mi ta bisa hopi biaha, nos tin un duda y nos, nos no ta puntra. Semper ta bon pa bo puntra y si nan Semper. no tine, quizá nan ta tinka un cos den otro pa Juist. yuda bo y nan ta descubri tambe gapnan cu quizás tin cu nan no tine den nan plan, pero ah, Juist. tambe tal cos por bira algo nobo tambe pa ofrece. Sigur, sigur. Y muy especialmente den e, den e mundo variante aki. E mundo di tecnologia, e mundo online, e mundo di, di enseñansa. Mi awendia mi ta mi ta kere ku no tin motibu pa nos muchanan no studia. No. No tin no. motibu. No. Paso Tur posibilidat. Claro ku si, claro ku si. I Sí, e sí. éxito den nan den nan estudio ta depende hopi bia di posibilidatnan pa tin akseso na informashon. Ata un manera pa yega na informashon ku nan tin mester. Yes. Señora Bernardina, nos a yega na final. Mi ta Sí. spera ku pronto señora Bernardina ora ta bek na Kòrsou. Eh, eh, kuantu tempu señora keda bia aki? M'a biba kuater dia so. Kuantu dia so? Oh, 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 Sí, kòrtiku. Sí, sí, sí. Ah, mi ta kòrtiku pasobra ya m'a bin tambe speshal pa diversi di support tambe, pa bishita bosnan, pero um, pa djasabra o próksimo na Biblioteka Públiko mi ta invitá tambe pa mi papia over di pa hende muhé so. Nos tin un Oh, organisashon ku great. yama Empower Her, kaminda ami ta un di e personanan ku lo papia pasobra hopi bia nos hende muhénan Aha. nos nos ke nos hende muhé mester para riba nos mes, Sí, nos sí. mester ta nos bisa no dependiente ni di hende hòmber ni otro hende muhé ni di un otro hende, bo mester ta independiente. Anto hopi bia nos hende muhénan no sa bon. P'e nan ta kanda ku ye idea den nan kabes pero nan sa kon kristalis'é, kon kuminsá nan mes negoshi, kon nan hasi nan nan kosnan. Anto nos tin djasabra awor nos tin un e organisashon ta bai pone ku e hende muhénan ta topa otro pa nos papia over di e problema ei, dikon bo ta keda posponé e dushi kos, nèchi kos ku bo tin den bo kabes ei. Kon bo ta kristalisá esaki? Anto nos tin meskos ku ami, pero nos tin Christy tambe di Grand Hill, nos tin Calculates tambe, ta dos señora ku nan mes a lansa nan negoshi di administratie kantoor. Tur ta bin papia pa boost tur e hende muhénan pa nan mira ku si nos por, nan tambe por. Tremendo. Ata otro kos ei, otro bottleneck ku hopi biaha, no solamente hende muhé, den kaso aki ta un programa pa hende muhé, Sí. bosan tur ta bon bini, laga nos probechá di invitá tur hende, Sí, señora sí, sí, Bernardina. sí, sí. Kuantu ora e ta na biblioteka? Sí, na biblioteka públiko, shete or pa nuebe or djanochi, nos tine, anto nos tin un hende muhé tambe ta bin kanta, Nos tin hende muhénan ta bin papia, ke men Great, tur kos ta great. drai londó di e hende muhé. E Great. di, anto e dress ta ros. Ke men nos tur ta Ros, bin na ah, ros. mester tin, ah, mester bin na ros. Korda, mester bin na ros. Sigur, sigur. Um, e biblioteka públiko awor Na aki ta- Fokkerweg. Na Fokkerweg, Sí, no? Es sí, un sí. temporal ku tin na Juist. Fokkerweg. Juist. Bosan sa na na unda? Sí. Eh, e lugar ei, Schottegatweg. sí, Scott, sí. Yes. Wel, Chanan, eh, mi ta spera ku bosnan tur por haña chèns e hende muhé. Mi kier a bisa ku un di e kosnan ku hopi biaha no ta permití un hende pa logra sierto ideanan, sierto propósito, ta miedu. Juist. Miedu, Anto, hopi miedu. den e tipo di enkuentronan Sí. aki, Bo ta sali afó ku hopi solushon. Ke men, mi ta haña grandioso e oportunidat. Éksito tambe den esei, Danki, señora danki, danki. Bernardina, i mi ta spera ku bosnan tur por asistí Biblioteka Públiko. Shete or pa nuebe or di Shete anochi. or pa nuebe or. Shete or pa nuebe or, Dia dja dieskuater. sabra awor. Sí. Asina pues ku bosnan tur ta bon biní. Señora Bernardina, danki pa e bishita Danki bia pa e mas. oportunidat, tabata tremendo atrobe. Danki. Un éksito rotundo den tur e plannan ei ku tanto ku e muchanan komo ku esun di e e e reunion di hende muhénan, nan ta bisa muhé ta manda mundu. Juist. Asina pues ku mi ta desea bosan tur un felis fin di semana. Awe ta nos djasab, kon ta bisa nos djabièrnè chikitu, ta nos djaweps, mañana no tin programa manera kostumber, pero nos ta invitá bosnan te próksimo siman djaluna pa nos topa i bisa otro. Bon nochi Kòrsou!